baik. Dunga dengan kamu kontak sopa-sopai asa bertatap magaringin maruang menjadi orang sepatut dibandingin merumpak maupun tak jadi asa yang pesta berdua pernigoman di Simorong debataran untuk sinian tua orang semahita saruhuna di Marorong amat tak debata daun parmarah daun sepok pikola tius song matanya ada orang song matanya bulan alanya apa dia namin asal yang matunggali yang mahoras yang mapanggabiak perhorasan bisa luhuna di anggota di tubuh dan silain bolu bere na adong di bela unang baliang padamang madisi hodang biang dia namin asa masya balina so lampak igaw masih tukul-tukul so suat hirulian amitong nasa kumuan raja silado corona asa setong masya minamina jala rampak tudulong rak tuturuan pe alanya kapatid namin dinas ni rohanami nang masyulubang mahami dinas ni rohanami alanya kapatid namin padamang madisi kodang ulu-ulubi